Bless us, O Lord. Kamu na. Leader ko ma-response ka mo. From their bounty through Christ our Lord. Amen. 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 Ikaw na makuntin. Sige. Thank you sa pagkaon kag nagtililipon kami ditanan sa 2004 kag bag-o na ni na New Year. Wish. Damo pagkaon. Kapay pa na matililipon kami kag wala na may madula. Kag makompleto naman ta sa iban pagid na New Year's Eve. Sit down. Wow.